Tua awinyo lok ma pire tek ma Honourable dong ato oloko i nino matin. Dong an Gilbert Olanya amito gamone manonok. I lok ada kikome, lutua, peko ma tye i Acholi lit lapore peke. Dong ka waneno ngo ma tye ka timme, en oweko pwonyo history pire tek adada i gangi kwan. Pien history konyi me ngeyo ngo mutimme i angec, iporo ki ngo ma tye ka timme nino matin, ci weko ibyeko ni i anyim jamine romo bedo kit man. Ojowa, peko ma Acholi okato ki iye, ka ma Acholi tye iye, ka onongo ni gamente paro pi kaka, onongo myero pe wabed kit man. Nen jami ma gamente tye ka werone me miyone i it Acholi. Labolle, culo dyangi pa dano ma orwenyo i kare me lweny. Culo dano i kare ma adwi pa LRA obolo can malit i komgi. Jo mukene gingolo itgi, gingolo badgi, gingolo tyengi. Jo ma gumiyo ngomgi camps obedo tye iye. Jami egoni weng ka oo i lok me cul gitimo gin ma gilwongo ni lagweno nin. Lutinowa ma gubedo i lweny i kare mukato angec, ex-combatant, jami egoni weng giwero awera. Nen programs ma tye ka bino i Acholi. Program ma tye ka bino i Acholi ducu gibino me nyutone anyuta ki Acholi ento jo ma nongo mugobane pat. Gilwongo wel cene madit ki nying kaka Acholi ento cene eni yoko Acholi ayoka keken dok ka mukene. Nen peko ma tye i kin nino i Acholi. Balalo gitye ka mayo ngom woko weng. Jo ma tye ki cente ma en joni ca lurok opoko-ni gimiyo cente itgi ni gubin guwil ngom. Gitiyo bene ki wan lutino Acholi me wilo ngom itgi. Gitye ka wilo ngom kilomitas ki kilomita ma tagetgi weng tye ni kaka macalo Acholi tekogi tye i kom ngom omyero gubed gipe ki ngom i anyim. Meno weng tye ka timme. Malit loyo nen ngo ma tye ka timme i Koromojong kuca, i Orom, i Kitgum kacel ki i Agago. Ma Koromojong tye ka neko lutinowa ni twac twac nino ki nino. Laceng ca president cikke ni i yunge dwe acel keken ni etyeko lok ka Koromojong o. I cawa eni dong dwe adek dwe cito i dwe me angwen. Nek tye ka medde kit meno, gin mo pe ma tye ka timme. Lok kom makar, lok kom balalo, laceng ca president miyo rukca ni joni gua o. Lacen lacen dok wanongo waraga mukene, president waco ni idiro ni joni oa wa i dwe me abongwen ma bene pe wangeyo adane. Ci lutwa, jami weng ma gitimo i Acholi Gitimo calo gin ma pire pe tek. Gitimo calo wan Acholi watye second class citizens ma konywa peke. Man kit aneno kwede ocakke i cabit li eni ocito kwede anyim omyero Acholi gubed ka tweyo cola. Acholi omyero gubed ki giniga matek. Acholi omyero gubed ka paro par. Kit ma gamente tye ka lanyo kwede kaka Acholi, ci konye ngo me cito ka kwe? I cawa eni i apar kuca, lutinowa gitye ka limo can, gitweyogi i buc me nono, gitero mukene wa Arua, mukene wa kwene, idongo oduru, idange, ngat mo pe ma mito winyo wa lokki bene. Jowa madongo-ni Ka dong idongo oduro botgi, gitamo ni itye ka myero kwanyo mugatigi i doggi. Ka in itye ka lok, ngat ma niwiro doge cen bene pe mito wa winyo lokki. Ci ojonne, watye marac kunu. Aneno i area mukene, kaki mukene ministers gibedo gitweyo doggi oko. Jo madongo i gamente gitweyo doggi, giwaco ni pi wan macalo kaka. Gin ma wamito en aye ABCD. Ineno bene gamente cako timone cut. Ento wan Acholi kono ludito walworo alwora nyo kono watye ka feeling inferior ni nen calo watye ka carne kekenwa konywa peke. Pe angeyo ngo marac. Ci ojowa wayabo wangwa. Gin ma cwero cwinya loyo i cawa-ni eni en aye gamente pa NRM gitye ka lweny i kom Acholi me neno ni ladit mene ma tye i Acholi, ladit mene ma ka wamiyo cente ite waloko dwogo i NRM romo gwaro Acholi weng royo ki i NRM. Gin ma gitye ka nene i cawa-ni eno keken. Gitye ka neno mogo lok me kwir, gitye ka neno kit me gwoko gamentegi ento pe gitye ka neno kit me paro pi kaka Acholi. Ci Acholi macalo kakana, watimo wunu kit man, waweko ngatti mo keken ma gibito gilanyata odonyo i NRM waweko ocit pire kene. Pe waweko ojenye owinye ni ngade eni odonyo i NRM obino ki kaka Acholi. Waweko ocit pire kene. Wek ocit olanne kunnu. Ka inen en obibini, oneno ni ngat mo pe ka luko kore, iloko en ngat ca-ni en kene, lewic mako weko cako timo jami ma wan kaka Acholi wamito. I cawa-ni eni, tekki wanyuto ni jo aryo moni ma gudonyo i NRM, nongo dong Acholi weng odonyo i NRM, wabidoko lam, wabidoko ca, gin mo keken ma wapenyo bot gamente, gamente tamo ni wan watye cheap ma ka giculo dog jo aryo adek nongo dong giculo dog Acholi ko weng. Acholi pe waye wunu bedo ca kit meno. Wek ngat mucito ocit pire kene, walek ki winyo maber. Ka Lubanga konye, Lubanga okonye kunu. Gin ma Acholi maro ma pire tek loyo, Acholi maro dano ma tye straight i kwo. Acholi maro dano ma loko lok ada, dano ma pe loko ki lum i doge. I lain me politics, Acholi mito dok maro ngat ma ka owaco ni en etye i NRM, cakke i acakkine kadi dyewor kadi dyeceng waco ni tye i NRM nongo tye straight i party ma mege macalo NRM. Acholi maro dano ma loko lok ada kit meno. Acholi maro dano ma waco ni en etye i opposition kadi odiko kadi dyeceng kadi dyewor waco ni en etye i opposition cito bene straight luko lain acel meno dano ma Acholi maro wa i wang tone. Ento ka imito Acholi okweri bed ngat ma loko ki lum i doge. Tin ibwonne. Ka ibedo ka bwonne kit meno, Acholi cako keto question mark i wii. Acholi cako penye ni, ma nyuti kare wa con ki con ma ibedo ka lok iwa ni, kare ni ibedo ka lok ki lum i dogi. Ci Acholi wagwoko kitwa li eno ni. Wamaro dano ma tye straight i kwo. Dok ka kwir oo, obol kwir i dano ma tye straight in life. Ngat ma waco ni en tye i NRM acakkine wa i agikkine, gibolle kwir ocere. Ngat ma waco ni en tye i opposition acakkine wa kwene, gibolle kwir ocere. Ento dogi giryo peke. I agenda pa Acholi. Ci lutuwa, an apwoyowu, amoto wun ducu. Dong alego jo ma gitye ka yubbe me bino i dye bar Caribbean, alegowu ka iwinyo cwiny, bin, nyo ka bene pe iwinyo cwiny, ti ticci ma kelo cam. It lutinoni ma yenyo cente weko lutinoni pe buto kec. Dong alego jo ma tye ka yubo yub eno-ni, alegowu alega, wuwek dano obin madwong. Ka wek dano obin madwong, wuyub mutoka me yweko dano. Iya yom ni ocwalo ripot botwa muro kuca. Dano obedo dano obedo ka goyo cim ki gangwa muro ni giwacigi ni giyubbe me bino i yub i Gulu mutoka wacito ka gamogi. Eni tam maber. Oywek wunu dano ayweka ki mutoka wek olo to onen onen ni dano oyo i yub. Ento ka ni ngat man owot ki tyene me bino i yub kit macon ca dano woto-ni, akalo akala ma konye pe. Ci wun macalo NRM wungeyo jwi kit wuyweko ki dano, wuywekgi wek gubin madwong. Dong alegowu ka wuyweko dano gubino madwong i yub, pe wuwek dano guden can. Wuwek cam obed muromo ki dano, mat obed muromo, transport obed maber, wuwek dano gudok ma igi yom. Legana eno. Ci an apwoyowu lutuwa, jo ma gibicito i yub i dye bar Caribbean. Aliko wuwinyo maber, wucob bene maber. Lubanga me polo.